Краснов. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсенчи наркотӗрӗслев службин пуҫлӑхӗсем паян Шупашкарта тӗл пулчӗҫ. Кун йӗркинчи ҫивӗч ыйту – наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешес ҫисе вӑйлатасси. Ҫулсерен ку енӗпе услам тӑвакансем ҫӗнӗ наркӑмӑш туса кӑлараҫҫӗ, ҫавӑнпа та кӗрешӳ кӑткӑсланать. Наркотикпа ҫыхӑннӑ преступленисем, вӑрӑ-хурахлисем, экономикӑпа ҫыхӑннисем хыҫҫӑн виҫҫӗмӗш вырӑнта. Ӑс-тӑна минретекен хӑрушӑ хутӑшсемпе пурте пӗрле харӑс тӑрсан ҫеҫ ҫӗнтерме пулать терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксем йыш ларакан социаллӑ сетьсене тимлӗх уйӑрмалли пирки асӑрхаттарчӗ. Пӗтӗмӗшле вара ачасене пӗчӗкренех спортпа туслаштарса сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма сӗнчӗ. Чӑваш Енри криминогенлӑ лару-тӑрӑва 100 000 ҫине илсе Раҫҫейрипе танлаштарсан преступленисен шучӗ ик хут ҫурӑ сахалрах. Наркотиксемпе виҫесӗр ӑша ярса вилнӗ тӗслӗхсем те пулман. Чулхулари наркотӗрӗслев службин пуҫлӑхӗ Юрий Боровской Атӑл тӑрӑхӗнчи лару-тӑру кӑткӑс пулнине палӑртрӗ. Мӗншӗн тесен наркотик сутмалли тытӑм вӑйлӑ тымар янӑ. Синтетика хутӑшӗсем нумай шутласа кӑлараҫҫӗ. Наркомансем тӑтӑшах интернет урлӑ саккас тӑваҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче 123 пин те 881 наркомана шута илнӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика.